verdad. Hay que estar subido de arriba. Pensé que iba a cortar hasta acá. Yo me la acá, y acá lo veo mejor. Ah, no. Yo te empujo, te pateo la silla, boludo. Te quedaste solo allá arriba. Dice que la cúpula es esperanza. Para ayudar a qué bueno, video casa así yo. ¿Para cuándo la tengo que meter?